E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siknang mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siknang mu. Yarap da ka man king kul, asbuk mu e mitiku, mung sera man patibul, e ka lumanut masilu, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siknang mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siknang mu. Sikan man ing Dios ning ain, e ka manapul king bain, mangaragul man ing alun, e ka lumug malumug, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siknang mu. E ka tatakut, e ka kakaruk, atyu ku siping mu, siknang mu. Dalan nang mapangan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie. Mitipun tamu pu ngeni ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. William Yao, De Leon family and Manda family, Mrs. Angela Valencia and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Limaco and family, Miguel and Lilia Di Chico and family, Mr. and Mrs. Limenoso Dizon, Andy Dizon and family, Annette and Isa Harojo, Apple Dizon, Adrian and Monette Briones and family, the family of the late Felicidad Manansala, Manyalak family, Noel and Weng Sibal and family, Irene Bagang and family, Mr. and Mrs. Arturo Dizon and family, Mary Eugenie Maria Luz, Emmanuel Angeles, Paul and Sylvia Dayrit, Reggie Honrada and family, Lingat family, Manaloto family, Mr. and Mrs. J.R. Gemma Matito and family, Joseph Kapati Guevara and family, Joseph Lights and Sounds, Jojo Macapagal, Mr. and Mrs. Edison Galoso and family, Mr. and Mrs. Melo Briones and family, Mrs. Herminia Trinidad and family, Jose Ginto, Jenica Ginto, Annette and Isa Harojo, Apple Dizon, Antonio Dayaw and family, June Mark Anthony Dayaw and family, Bon Anthony Dayaw and family, Leon family, Pineda family, Kalilan family, Rosita Lim and family, Lolibel Maneses and family, Lovinel Gamboa and family, Timpuk Ragundia family, Edgardo Gonzalez and family, Luz Culala and family, Lauren Dumene and family, Fred and Lenny Manalang, Mr. and Mrs. Lenny Manalang, Mr. and Mrs. Edison Galoso and family, Pio Joaquin Danga. Para pu king aldon anibersaryo ning keyang kebaitan nang Lizaldo Dungca. For the spiritual and physical thanksgiving of Uncle Pete Nepomuceno, Monsignor Francisco Lansang. For physical and spiritual complete healing of Carlos Galvan. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu dari Jonard de la Cruz and family, Teresita Cruz and family, Pilar Francisco, Rosana and Corazon Clark, Claire and Gladys Cochon, Jonalyn and Jeline Celso, Henry and Doctora Gemalyn Pineda Gueco and family, Arnold and Fel Bitug and family, Belicario family, Mary Christy De Leon and family, Gerald and Catherine Dungo, Lucia Menehe and family, Simbulan family, Olivia and Jennifer Balatbat and family, Jeffrey Buan and family, Melissa Dungca and family, Limyak Presas family, Mr. and Mrs. Rodolfo Dizon and family, the Holy Angel University community and its administrators, faculty, non-teaching personnel and students. Apung Piu and Imang Auring Bituin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Bitug and family, Nerilyn Visitacion, Mariel Palpal, Mary Kay Ramos, Blue Way Dizon, Marilyn Palapal, Cuenca Galicinao, Joy Espino, Rizal and David and family, Balatbat family, Abad family, Manuyag and Dakaldakal family, Manlangit family, Mr. and Mrs. Jerry and Remy Olalia and family, Janelle Ruth Manalili, Gerald and Catherine Dungo, Paul Dayrit, Arwin Lingat, Paul Manaloto, Bernie and Nicolasa Manalili, Pamela Driggs, Doctora Janet Trinidad, Aaron Dizon, Iana Pate Katahan, Tess Laus and family, Lot and Tinay Kiambao and family, Domingo and Midi Dungca and family. Atin mu rin pu para king malagwang kapaldanan dari Father Larry Sarmiento, Sister Agnes Goyoda OCD, Joanna Sheila Cruz, Monsignor Rustico Cuevas, Teresita Cruz, Herminia Reyes, Bernadette, Sofia Malyari, Jessa Magat Sanchez, Rodel de Osera and family in London, UK, Celestina Soto, Doctor Ruth Bordado, Andrew Alfonso, Minda Garcia, Fitzgerald Joseph, Angelina Celso Bautista, Jay and Maureen Malyari, Christina Maliwat, Abner Manalo, Pablo Manansala, Helen Galang. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Father Jesus Mariano, Reverend Monsignor Eugenio Mercado, Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Father Venancio Samson, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Felipe Tan Senior, Primitiva Tan, Angelito Tan, Domingo Zamora, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tai, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona Aison, Federico Simeon, Francisco Sosimo Josepina, Reynaldo Reyes, Chito Reyes, Rodrigo Sibal, Anselma Chopaco, Alejandrina Rosario, Juliana Agustin, Jose Alejandro, Jose Suarez Senior, Manuela Suarez, Bartolome Canlas, Aristides Suarez, Renato Tayag Senior, Adoracion Tayag, Eugenio Suarez, Nicolas Suarez, Jose Esmeralda, Nicolas Suarez and Jose Suarez, Juanito Belicario, Fernando Barremeda, Redentor Magat, Teresita Wilkerson, Alicia Biray, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Alejandro Aison, Julieta Aison, Mario and Jesus Aison, Attorney Ricardo Bermudo, Amando Nicdao, Estrella Nicdao, Natalie Perez, Simplicio Perez, Ernesto Halili, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Francisco Soto, Jose Magcalas, Gonzalo Celso, Anita Celso, Marshall Malig, Arman Pamandanan, Marina del Rosario, Demetrio del Rosario, Felix Tamesis, Leonila Gatus, Jose Galang, Jose Bagang, Augusto Gonzales, Jesus Bagang, Noel Lumanlan Lopez, Fortunato Malonzo Senior, Jose Malonzo, Fortunato Malonzo Junior, Antonio David Tiglao, Reynaldo Santos, Cesinando Catli, Mercedes Catli, Telesforo Rufina Lobo, Adoracion Bada, Teresita Buque, Ulysses Monforte Senior, Daniel Salunga Junior, Alvin Carlos, Liborio Emiliana, Alexandra Concepcion, Socorro Kilala, Encarnacion Bailon Arozal, Pasita Gintu, Rodolfo Viola, Florencia Turla, Amante Culala, Teresita Grande, Sixto Gonzales, Teodoro Cortez, Herminia Cortez, Narciso de Jesus, Serviliano David, Emerenciana David, Rosario Sicat, Sherilyn Paras Antonio, Eduardo Antonio, Pasencia de los Reyes, Levi Laus, Herminia Castro Nuki, Engineer John Jun Chak Tiatco, Prudencio A. Tiatco Junior. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing pung magmisa tamu, ya pu di Reverend Father Nolasco L. Fernandez at Reverend Father Marvin Dizon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginung sinubling mebie. Mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, isundu tamu pu ing kekatamung pamangadi, pamanalangin. Nung makananu nong inabayan at inantabayanan ning Ginung sinubling mebie ring adua karing alagad na papunta king Emmaus, makanyan na katamu sanang abayan at antabayanan ngening daranasan tamu ing metung a masakit a pamibie-bie. Antabayanan na katamu, e na katamu lakwan. Makanyan mu na naman ing sinabi da rening aduang alagad, "Stay with us. Manatili kang kayabe mi." At migbalik lang pasibayu king Jerusalem, atin nong bayung bie. Ban kanita pu, lalu na kata pang antabayanan ing kekatamung Ginung sinubling mebie, pasibayu king mipnung kapakumbaban, sisian tamu ing kekatamung kasalanan, ing kekatamung kakulangan king bie, manyawad tamung kapatawaran king malugud at mapamakalulung Dios. Ginung Jesus, yagkas me kekami ing kekang amanu ning pamamatawad. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, manatili kang kayabe mi at makiagnan ka kekami king dalan ning bie at kasakitan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, palablaban mo ring pusu mi kabang sasalita me kekami ing kekang mensahe. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, uluan mo ring sugat ming pesari ning pamikasala, at saupan mu kaming makakilala keka, kabang kayagnan da ka king dalan ning bie. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing dalan ning bie mi binayang makapagal uling ya ing dalan da ring maglakbe. Dapot ibie me kekami i Jesus a Anak mu, anting kayabe ming maglakad a pataba karing pusu mi king lugud at tula. Papanatilian meng pipirasu king tinape ning keyang sarili a babie tetagan kekami. Ibuklat mu la naman ding mata mi, ban akilala mi ya karing kapatad ming matamle pusu at misasakitan. Ban akit da kekami ing ditak mu man king kasalpantayanan mi, king sinubling mebie Ginu, at king mabibie mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. King aldo ning Pentekoste, tinalakad ya i Pedro, kambe da ring 11 a apostol, at nganang migsalitang masikan karing tau. Kabalen a Judio, at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem, pakiramdam yu ku at ipaintulut yung sabian ku kekayu kung nanu ing kabuldugan na niti. Tingiran yu itang sasabian ku, memalen ning Israel, i Jesus ning Nazaret, ya ing taung tinubud na ning Dios, at ing keyang pangatuburan king Dios, mipakilalang masala kekayu king kapamilatan da ring mala, ding makapagmulalang bage, at ding waga a depat na ning Dios king kapamilatan na. Ikayu mismu balu yu iti, pablasang keti mismu, busal yu karin mepalyari. Ing Dios, king sarili nang kaburian at kabiasnan, telaga na nang makapauna, king miyabie ya i Jesus kekayu, at ikayu, pete ye, inyang pepaintulut yung ipaku re king krus ding marawak a tau. Dapot, pepasublian neng mie ning Dios, linigtas ne king upaya ning kamatayan, uling e malyari kapilan man ing bihegan ne ning kamatayan, uling sasabian nang David, inggil keya. Ikit ke ing Ginu, atyu king arapan ku kapilan man, atyu king dane kung wanan, ban e ku maligalig. Pauli na niti, mesaya ya ining pusu ku, at ing dila ku, daralit yang mitmung tula, ing katawan ku, miyatdanan ya namang matibe kapanayan, uling e ka painggulut king kaladua ku, at e me paburian king labuad da ring mete, ni e mu paintulut king ing kekang banal takman yang kasiran. Pepakilala mu la kanaku ring dalan a painturu king bie, at katmuan mu ku king tula, uli na ning atyu ka king siping ku. Kapatad, e na alingad ning ninuman king i David a kekatang pipumpunan, mete ne at mikutkut, at iyu pa busal tamu ing keyang pantiun, anti na ning metung yang propeta, at balu na king ing Dios pengaku na't simpa keya ing gawa neng kayalili na bilang ari ning metung karing keyang palipi. Ikit na nang makapauna ing daptan na ning Dios, inya ing keyang sinabi makainggil king pangasubli nang mie ning Kristo, ya kabud itang sasabian na. e mipaburen king labuad da ring mete, makikatawan yang e takman king kasiran. Mibangun ne't pepasublian neng mebie ning Dios iti, iti mismung i Jesus, at ikami ngan testigu kami kaniti. Mitas ya king wanan na ning Dios, at tinggap ne keya ing Espiritu Santo, antimo ing pengaku na king keyang Ibpa, at ing akakit yu't daramdaman ngeni, yapin itang kalam at tutugtug nang labis-labis kekami. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. O Dios ko, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginuan, ika Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan, karing gamat mu, sumayap ku kapalaran. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ing Ginu yang purian, uling kaku babie yang masikan a kausukan, kakung kaisipan, keka yang tatayran, busal naman ning kabengian. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e maugun. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula ya ing kakung kaladua, pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king karinan da ring mete, ni e mu itulut king ding kekang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Ing dalan painturu king bie kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. Ipakit me kekami, O Ginu, ing dalan painturu king bie. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Ing ausan yung Ibpa ning manalangin kayu, ya ing Dios, a mamatul alang pamangabiran karing tau, agpang king depatan na ning balang metung. Uli na niti, gamitan yu ing mabilug yung bie keti king yatu, a pansamantala yung tuknangan king kagalangan keyang antimong Ibpa yu. Uling balu yu nung nanu ing meging bayad na ning pangatimawa yu ketang bie alang kabaldugan a amana yu karing kekayung pipumpunan. Ing meging bayad na, e metung a bage a malyaring milako ulaga, kalupa ning gintu o ning pilak. Mitimawa kayu king alang kaparang ulaga na ning sakripisyu nang Kristo, a mengaring metung a biserong tupang alang dungis o nanumang kapensanan. Pinili na ne ning Dios, bayu ya pa melalang ing yatu, at mipakilala ya kareting tauling aldo, alang-alang kekayu. King kapamilatan na, maniwala kayu king Dios a pepasubling mie at pepaligaya keya. Inya ing kasalpantayanan yu at kapanaligan makapamisan ngan king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya, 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 aleluya. Ginung Jesus, linawan me kekami ing kekang amanu, at palablaban mu king lugud ding pusu mi, kabang pakisabian mu kami. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King aldo mu ring ita, ing mumuna nang aldo ning parminggu, ding adua karing alagad papunta la king baryung ausan dang Emaus. Atin yang 11 a kilometro dayu manibat Jerusalem. Pipagsalitan da ing sablang bage milyari. Kabang mipagsalita la at mikukutnanan, linapit ya i Jesus at mekiagnan ya karela. Ikit de, dapot e re bitasang akilala. Kitnan na lang Jesus, "Nanu ing pipagsalitan yu kabang lalakad kayu?" Tinuknang la, mitmu lang lungkut, ngana keya ning metung a milagyuan Cleopas, "Ikayu namung dili karing manuknangan Jerusalem, ing e makibalu karing bage a kaibat-ibat pa mung mengapalyari karin." "Nanung bage?" nganang kinutang. Pekibat da, "Ding bage mengapalyari kang Jesus ning Nazaret, ing propetang mayupaya king dapat at amanu king arapan na ning Dios at ding sablang tau. Dinimanda re ding kekaming pamuntuk saserdote at ding makatua na ning balen, ban miyatulan kamatayan at pepapaku re king krus. Ya pa naman ing asahan ming magligtas king Israel. Subali pa kanita, iti na ing katlung aldo manibat inyang milyari ita. Mebigla kami king belita ra ding mapilan a babaing kayabe mi. Minta la kanu king kutkutan nanding abak a maranun, at e re disnan ing bangke na. Migbalik la, at sasabian da king menakit la kanung anghel a sinabi karela king mabie ya i Jesus. Minta la naman king kutkutan ding mapilan a kayabe mi, at makanyan pin ing disnan da, dapot e ra ya naman ikit i Jesus. Kanita, sinabi nang Jesus karela, "Kapurul yu naman isip, anggang ngeni e yu pa panwalan ing sablang inula da ring propeta. E wari kailangan ning Kristo dumalan ya king sablang bageng iti bayu ya lungub king keyang kayarian?" At selese nang Jesus karela ing masasabi karing sablang kasulatan tungkul keya, manibat karing libru nang Moises at karing kasulatan da ring sablang propeta. Miraras na la king baryung karelang pupuntalan, at pepawaga nang Jesus ing isundu na pa ing pamaglakad na. Dapot pinigil de, ngara, "Tuki na kayu pa mu kekami, e na kayu susulung, lalbug ne ing aldo, at maralumdum na." Inya tinuki yang sinalangi karela, inyang kasuluran ne king pamangan, kinangwa yang tinape, at pepasalamat ya king Dios, at kaybat, pemirasu ne ing tinape, at minye ne karela. Mibuklat la mata, at akilala ra king ya pala i Jesus. Dapot bigla yang mewala king panimanman da, ngara king metung at metung, "Inya pala balamu milalablab kata pusu, kabang pakisabian na kata king dalan, at lilinawan na la kekata ring kasulatan." Kanita mu rin, linakad la at migbalik la Jerusalem. Disnan da lang makatipun ding 11 at ding aliwa pang kayabe ra, a sasabing, "Tutu ya pin sinubling mebie ing Ginu, pepakit ya kang Simon." Ding adua katau naman, belita ra ing milyari kabang dalan, at nung makananu reng akilala ing Ginu, inyang pemirasu ne ing tinape. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. In life, at times, we create our own heartbreaks through our expectations. Because as they say, the more we expect, the more we get disappointed. Aranasan ta na sigurung ma-disappoint uling sobra tamung meg-expect o kaya minasa king metung a tau o kaya sitwasyun. Itang sinabi na munta ya kaybat, ali ne man pala. Itang bala tamu yanang forever tamu, minasa tamung aluguran na katamu rin, ali man pala. O kaya ding aliwa, mag-expect lang relief goods, o kaya mayari ning ECQ, bandang tauli, me-extend ya pa pala. But what do we do when we get disappointed? When the people around us do not meet our expectations? Ding aliwa tatabug la, milalako la gana, magkulung la, masisira la lub o kaya masisira la bie. Palage ku makanyan mu naman ing panamdaman da rening alagad king ebanghelyu. Tatakut la at disappointed la naman king mengapalyari. Inya nanu pung gewa da? They did social or physical distancing. They distanced themselves from the rest of the group. Nung ita mu, 1 meter apart mu ila from Jerusalem to Emmaus, ngana ning ebanghelyu, 11 kilometers. Pekalaut da naman, pekakawani da. Mapalyaring uling e na la bisang miyawat midame king gulu, liligtas da ning sarili da. Lalu na pa mu, mawala ya kaning bangke pota maragul na namang pisasabian. At mapalyaring pekalaut da ngaku pin uling disappointed la. They are helpless and hopeless. Meg-expect lang masyadu kang Jesus. Ngara, ya ing propetang mayupaya king dapat at amanu. At ngara pa, pinaku re at pete, ya pa naman ing asahan ming magligtas king Israel. Bala ra kasi ya pina, aliwa pa pala. Inya, mesira la pangarap, mitwag ngan ing e gana-gana. At uli ning sobra dang lungkut ngana ning ebanghelyu, e re akilala at apansinan atyu pala busal da i Jesus. Bala ra, aliwa yang tau. Uling makalawe la king masakit dang karanasan, king masaklap dang kapalaran, uling bala ra ala nang malyari pa, e re apansinan ing Ginu. Ita man pu siguru ne, nung anggang ngeni, makalawe ta king dalumdom, nung puru tamu saingsing at reklamu king mangapalyari kekatamu, e taya pinapansin ing Ginung atyu busal tamu. Nung anggang ngeni, isipan tamung dakal mewala kekatamu, dakal mesayang panaun, oras, panakitan, o kaya dakal mesirang outing, bakasyun, at planu kekatamu, magkasakit tamu ping manakit king sinubling mebie Ginu. Dapot oyni pu ing mayap a balita para kekatamu. In the midst of our shattered dreams, our broken promises, our disappointed hearts, our despairing situations, the risen Christ is traveling and journeying with us. He is accompanying us. He is with us. Atyu ya. And let us always remember that God will not and will never disappoint us. He is always beyond our expectations. Migit ya ing Dios kesa king asahan at panayan tamu. Lawen ye pu, e ya mu kabud lider a mitimawa karela nune, ya pala ing mipangakung magligtas karing kasalanan da at karing kasalanan ning balang metung kekatamu. E taya pala talaga pwedeng ikulung o ikaun ning Apung Ginu. He is always more than what we think of and what we can think of. Atin ya talagang sarili at aliwang paralan, neng minsan e ra agyung intindian ding mapurul tamung isip. Inya, libutad ning krisis a ini, ustu mung lumapit ta pin king Dios. Yang malambat ta nang asahan a magligtas kekatamu. E tamu magdili-dili king laban a ini, at ing Dios a makiabeng maglakad kekatamu, makiagnan at makisabe kekatamu, makipagsalita, at e na tamu lakwan at paburen magdili-dili, anggang e taya akit at akilala, anggang e tamu sumala pamisip at panimanman, salangi ya, abaya na katamu, datunan na katamu. Inya, let us always remember, God will not disappoint us. He is always beyond our expectations. Akilala taya sana at akit maglakad kayabe tamu. At makananu deng akilala i Jesus, makananu neng pekilala ing sarili na, makananu lang mipamasalan, aduang bage pu. Muna, kapamilatan ning pamipasyag king kasulatan. Kabang dalan pu ngana ning Ebanghelyo, isplika nang Jesus ing mengapalyari, pemalino na karela ing eganagana, at meging malino at masala karela ing sabla. E wari ita man makanyan tamu, potang daramdaman tayang mipapasyag ing amanu ning Dios, mas akikilala taya, mas sisikan talub, at mas sasala ing pamibie-bie tamu. Inya pin pu siguru, agyamang makanyan tamu sitwasyun, gagawa tang paralan ban makasimba. Wa tutu, alwa pa mu rin potang abe-abe tamung mititipun, dapot mibabata tamu karing online masses kasi, potang sisimba tamu, potang daramdaman tayang mipapasyag ing amanu ning Ginu, mipapasno tamu, mitatauan tamu, at panandaman tayang atyu ya ing Dios. Mangaina tamu, mangalambut tamu, potang e ta makasimba at makaramdam mayap a balita. Inya pin pu nung atin man magpasikan lub at mamie kapanayan kekatamu ngeni, ala nang aliwa pa nune ing amanu ning Ginu. Kakadua, makananu deng akilala at makananu lang mesala panimanman kapamilatan ning pamamirasung tinape. Dimdam ye pu ing gewa nang Jesus, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne, at binye ne karela. Nung makanyan pala, atyu ya ing Dios busal tamu, Mipapakilala ya ing Dios, potang biasa tamung mipapamirasu at mipapamie. They say the earth provides enough to satisfy our needs, but not for our greed. Inya siguru pu pekapaganakan nang Pope Francis kekatamu, inyang minsan a mig-message ya, "Let us fight against a virus of indifference and self-centeredness." Neng minsan pu kasi puru tamu kabid, makasakmal ta palad, e na namang gewang Jesus ing kingwa ning tinape, pepasalamat ya kaybat, e na ne man selikut, e na ne man binulsa, e na ne man binalut para king sarili na nune, pirasu ne't pemie ne. O ini ing kailangan tamu ngening panaun a ini, pakilala taya ing sinubling mebie Ginu kapamilatan ning pamamirasu at pamamie. Ita pung ikit ku king Facebook ngana, alang dumanup nung alang maimut. Alang dumanup nung mipapanyaup. Potang mikakalugud tamu, potang mipapamie tamu, mipapagmasabal tamu, atyu ya at mabie ya ing Dios busal tamu. Let us not allow this virus to distance us also from the needs of our brothers and sisters. E tamu papaburen ining virus a ini, ilaut na katamu rin king pamangailangan ding kaparatang tau. Inya, e tamu pu kakalingwan, God is always beyond our expectations. Makiabe yang maglakad kekatamu at bisa yang salangi karing bie tamu. At akit taya sanang lalu kapamilatan ning pamipasyag ning keyang amanu at pamamirasung tinape. Pangkanita, itaman, itamu ngan, milablab tamu pusu. Amen. Ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at ding bie alang angga. Amen. Manalangin tamu para karing kekatamung sarili at para karing kekatamung kapatad, ba tang mabiasa nung makananu tayang akilala i Jesus, balang akatabnu taya. Nga tamu pung manalangin, Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ban potang maglakbe tamung kayagnan ning Ginu, ibuklat no ring mata tamu, at ipayabut nang akilala tayang lalakad siping tamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ban potang sasalita tamu ing malilyari, ibuklat no ring mata tamu, at ipayabut nang atalastas tamung atyu karing kapalyarian ning kekatang bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ban potang babasan taya ing mayap a balita, ibuklat no ring mata tamu, at palablaban no ring pusu tamung makiramdam keya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mu ring mata mi king lugud mu. Ban potang pipirasuan taya ing tinape ning Eukaristia, ibuklat no ring mata tamu, at katmuan na katang tula, uling akatabnu taya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king lugud mu. Ban potang akasulu taya, ibuklat no ring mata tamu, at ipayabut nang irake taya ing balang metung at metung kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat mo ring mata mi king lugud mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, mayap ing atyu ke keting kayabe mu, saupan mu keng mirake king kekang kapanayan at tula, king balang metung a akatabnu mi. Manatili kang kayabe mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, alak tinape man ing yampang mi, at king gabun at bawas mi. Gawan mu lang ain ing anak mu, at pagkabie na ning tau. King gamat mi darala mi, ain ing kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi. Manalangin tamu, kapatad, ba initing kekatamung daun, ing kekatamung tula't kasakitan king bie, matanggap ngan king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting regalung ibat king kekang Santa Iglesia, ing maragul a tulang pigkalub mu kekami, miras sana king keyang kaganapan karin banua, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin. O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala, a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ya ing menatbus king kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming magkanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua neng tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas ning yatu. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, i Nolasco ing kekaming Kura Paroko, at ding sablang obispo, pari, at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan. Tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas mia ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, akilala mi ya sa i Jesus a Anak mu, kabang pipirasuan ing tinape ning keyang sarili busal mi, bustan mung ding amanung pisiag na kekami, palablaban do ring pusu mi, at itulak da keng magsalita kapamilatan ding labi mi, at lalu na kapamilatan ning salita ring bie mi, tungkul king mayap a balita, king mabie ya busal mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang miyaung na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Ing Regina Caeli, Reyna ning banua, tumula ka. Aleluya. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait kaya. Aleluya. Sinubli yang mebie anti ing sinabi na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Ginu. Aleluya. Tumula ka't magsaya, o Birhen Maria. Aleluya. Pauling Ginu, tune yang sinubling mebie. Aleluya. Manalangin tamu. O Ginu, a king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, minarapatan mung metula king mabilug a yatu. Ipabal mu, ipanigapu mi king kapamilatan ning pamagamu-amu mi king Birhen a Indu na. Akamtan mi ing tula ning bie alang angga, pauli na naman Cristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Kristo, ing Paskua ning Dios, Kristo, midaun ya. Audio Jungle. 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 Audio Jungle.